sellepärast ongi nagu jutu lõng, et see lõng läheb järjest edasi. Kõigepealt arutlesime, missugused on nõiad, tulid uued sõnad, omadussõnad, siis me meisterdasime neid. Iga laks pani oma nõiale nime ja nagu me teiega tegime, rääkis oma nõiast. Nii, see on nüüd esimene nädal. Järgmisel nädalal, kus kohas nõiad elavad? Kus nõiad elavad? Kus nõiad elavad? Kus te arvate? No, kus te välja pakub? Roheline metsloomad. Siis võiks küsida, mis metsloomad? Jänes. Jänes, karu, rebane. Alurünnaku juures väga tihti juhtub nii, et laps ütleb täiesti suvalisi asju. Ja me paneme kõik kirja. Kui meie tegime seda nõidade teemat ja rääkisime metsast, siis üks laps ütles auto. Panime auto kirja ja pärast me siis arutlesime, et kust see tuleb, miks. Temal seostub see metsaga autole. Tuli välja, et iga kord metsa läheb autoga. Nad lähevad seenele või marjule autoga. Järgmiseks on, me arutasime, mis on metsas ja iga laps joonistab selle, mis metsas on. Joonistab ühe detaili metsast ja see kinnitatakse suurele seinapannoole. Kuna meil aega ei ole joonistada, siis ma praegu lihtsalt ise visandasin vaba käega mingisugused detailid. Nii, siin oli... Nii, palun, kes meil tuleb siia? Siit on Marel. Ja proovi lugeda, mis sinna kirjutatud on. Kui ei oska laps lugeda, siis alati on keegi, kes aitab kas või õpetaja. Nii, loed ette. Nii, näitsa teistele. Tema luges puusa. Kas on puusa? Kas on puusad? Loeme kõik koos. Nüüd vaata, kas need põõsad meie pildi peal on? Kas keegi on joonistanud pildi peale põõsad? Sest et sellel laste joonistatud panno. Ei ole. Ei ole. Kas sa tahaksid, et põõsad oleksid? Tahad, palun võta ja joonista sinna põõsad juurde. Siis kui laps tahab, et oleksid seal, siis ta joonistab selle juurde. Võta ja joonista põõsad. Nii, kas jänes on meie pildi peal? On. Nii, otsi üles, kus on jänes ja pane sinna. Aitäh teile. Mida me siin saime integreerida selle tegevuse juures? Milleks te alustasime? No teie midugi teinud seda. Lapsed, millest alustavad? Joonistame jälle käeline. Käeline tegevuseks ole. Joonistasime metsa, arutasime ajurinnakuga, joonistasime metsa. Ja mis me nüüd juurde tõime? Lugemist. Nüüd on siin olemas selline seinapanno. Miks on hea, et neid detaile saaks ära võtta? Meil on nad praegu siin. Peal lihtsalt kiiresti joonistatud. Lapsed teevad detailidest seina peale suure panno. Miks on hea, et ta on lasti käivad saab ära võtta? Kordusasutus. Ja mida veel? Ümbermängimine, täpselt. Näiteks, kuidas meie siit edasi läksime? Omikul lapsed tulevad, nad on selle pannoo ise teinud. Nii kui väikest muudatust tees, sul ei ole vaja üldse tähelepanu juhuda, nad märkavad kohe. Ühel omikul, kui nemad tulid, oli metsaalune kohmi paperit täis. Mis teemaga me edasi läksime? Keskkond. Ja sellepärast ongi nagu jutu lõng, et see lõng läheb järjest edasi. Ja siin saab ka mängida sellist mängu, et näiteks, kus elab sinu nõid? Kus siin metsas elab sinu nõid? Puual. Missuguse puual? Kas okas puu või leht puual? Leht puual. Kas ta elab juurte all või lihtsalt maa peal? Maa peal. Nii, et siin saab ka neid alternatiivküsimustega neid sõnu juurde tuua, nende kui on keelt vähe. Et juurte all, maa peal ja siin on ka matemaatilised mõisted, ruumi mõiste, eks ole? Paremal vasakul üleval all ees taga kõike seda saab ja saab kirjeldada ja rääkida oma nõia kodu. Millest me kolmandal nädalal räägime? Ja trolli kodu, täpselt. Et kui me siin räägime, kus ta elab, siis lapsed joonistasid meil pildid, kus kohas või mis on tema kodus. Seal tulevad ruumi. See ole magamistuga, mööbli esemed kõik. Nii, et nõidade kodu, kõigepealt kus nad elavad? Ka siin juba tuli, et sulle rääkis juba, et kus sinu nõid elavad, et sulle said juba ära rääkida. Samamoodi iga laps saab ikka nüüd. Missugune on sinu nõia kodu? Sirlei näiteks ütle palju,
ma tean su nime, ma sellepärast mõtlen saanud maale. Ja ütle mulle palun, ja mis sugune on sinu nõia kodu, mis ruumid seal on? Minu nõid elab puuotsas. Puuotsas? Jaa. Kas tal on seal koobas, pesa või tuba? Koobas. Koobas. Ta ise ehitas selle. Ise, millest ta ehitas? Ta ehitas nendest linnupesade materjalidest. Linnupesamaterjalidest. Kas tal on ainult üks ruumi seal? Jaa. Kus ta magab sul, kas põrandal või on tal voodi? Tal on võrkkiige. Võrkkiige? Jaa, ta kiigub kogu aeg seal. Ja siis ta vaatab aegajalt uksest välja niimoodi. Niimoodi saab ka lapsi aktiviseerida ja panna nad kõnelema ja rääkima oma nõidades. Ja muideks, mis on väga huvitav, mida mina olen tähele pannud, et lapsed hea meelega räägivad oma piltidest, kui nad joonistavad, siis nad tulevad ette, on joonistatud nõia maja ja siis nad räägivad, mitu tuba on, kes veel elab. Tada siis ma räägin, et mida saab veel selle metsaga teha. Et metsast iga laps võib valida mingisuguse detaili, kas kasepuu, kuusepuu, orava ja kodus vanematega koos natukene uurib ja teeb sellise mõiste kaardi või teeb väikese raamatu. Et mida ta sööb, kus ta elab, või missuguseid vilju kannab puu, et see on nagu ka kodus vanemate, et ta saab neid teadmisi kodus emaga koos, emaga isaga koos lugedes, uurides ja siis ta tutvustab teistega. Näiteks üks ema küpsetas krokodili piiruka, siis seeni tehti, seene küpsiseid. Üks ema otsis üksed ussikommid ja konnakommid. Et vanemad olid ka haaratud ja siis lõpus, nagu see oli teema kokkuvõttev, osa lapsed said ka lapsevanematele rääkida, näidata seda pannood, rääkida oma nõidadest ja tantsida ja laulda. Et see on nagu see, millega alati see teema kokku võetakse, et millega ta lõpeb suurema veoga. Omane on siis kõigepealt huvitav sisse juhatus, mis me edasi tegime? Mis me siin tegime? Mis see oli? Ajurünnak. Järgmiseks tuleb selle teemal ajurünnak. Nii. Ajurünnak. Peale ajurünnakud, mida me tegime, mis te tegite nõidadega? Meisterdasid õige ongi. Pääline tegevus, et meisterdamine. Meisterdute. Ja nende meisterdustega sai ju mängida ja integreerida erinevaid ained sinna juurde. Nii, siis omane on veel mõistekaart. Erinevaid mõistekaarte saab teha. Saab lastega koolida lapse vanemaid koos lastega midagi tegema. Siis tuleb, mis asi? Seinapannoo ehk makett. Ei pea alati seina peal olema. Võib teha ka laua peale suure maketti. Näiteks talu. Taluteema, missugused hooned kuuluvad talusse. Et saab teha ka maketti, aga kindlasti on see üks osa sellest. Pannoo või makett. Temaatiline raamat. Need olid need nõidade raamatud, kus need lapsed olid teie raamat. See on juba 7-aastane suurem püdruk. Kõigepealt pidi joonistama oma nõia, panema nime, kirjutama sinna sisse, kes kui vigaselt kirjutas. Ja siis edasi oli, et kes on nõia sõbrad, kellega ta koos elab. Kes on nõia sõbrad, siis missugune on nõia maja, kus ta elab. Ja nõid, nagu iga inimenegi, vajab aegajalt privaatsust, tahab ära minna. Ja see on tema peidukoht, see on tema koht. Ja siis on jutustus. Selle kohta öeldakse mõtugi sirke jutustus, et nad käivad ringselt ja jutustavad üksteisele, mis nende nõidadega toimus. Millega pidi lõppema? Pidu! Pidu! Ja õige teema kokkuvõttev pidu, kuhu on kaasatud ka lapse vanemad ja tutvustatakse neile, mida siis on tehtud, mida teada saadud ja mida. Nii, ja... See ei pruugi enam siit niimoodi lõppeda, vaid mis tulid, tulid kommipaberid, tuli järgmine teema ja niimoodi ta võtki punase niidina läbi mitme teema minna ja edasi. Nii et need kaheks asja on nagu sellel storylineis siis kõige tähtsamad. Sisse juhatud ajurünnak, meisterdamine, mõistega, seinapannoo, temaatiline raamat, jutustamine ja pidu.